ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke mamata heʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ko e hoko pē eni ʻuhinga ko ē ʻoku fai ai e faka-Sepitema, pea mo e fatongia ʻo e kau fefine ʻi he siasi. Naʻa ku lave heʻetau polokalama kimuʻa atu, ko e ʻuhinga e faka-Sepitema, ko e naʻe ʻikai ke malanga pe faifekau e kau fefine ʻi he siasi. Pea ne nau ʻai pūlou pē, fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua mo e kau tangata ʻo e siasi, koeʻuhi ke fakahā e lāngilangi ʻo Kalaisi ʻi he mātuʻa tangata ʻi he siasi ʻo e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga naʻe fai e faka-Sepitema, ko ʻenau taliui ʻo fakahā honau mahuʻinga. ʻOku ʻilo ʻe he siasi, ko e ʻuhinga e taliui. Ko e taliui ko ē ʻoku fai ʻi hēvani, ko hono ʻuhinga ko e kakai ʻoku ʻiloʻi ʻe he ʻOtua. Taliui faka-Sepitema, ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻiloʻi pē ʻe he siasi honau kau fefine, neongo ke nau kau he ngaahi fatongia fakafaifekau, mo e ngaahi meʻa pehē. Kae kehe, ko e hā leva e fatongia ʻo e fefine ʻi he siasi? Pea ko e meʻa lalahi ʻe 10, ʻoku ou fakaʻamu ke tuku atu heni, ko e fatongia ia ʻo e fefine ʻi he siasi. Ko e ʻuluaki, lava ke nau failotu ʻi he siasi. Nau taki he lotu hūfia, fakahinohino ko ē ʻuluaki Kolinitō vahe 11 veesi 5, fefine kotoa pē ʻoku lotu, kuo pau ke ne ʻai pūlou hono ʻulu. Naʻa tau lave ki he ʻuluaki Kolinitō vahe 11 veesi 5, koeʻuhi ke ʻufiʻufi ia he ko e nāunau ia ʻo e tangata, ʻa e fefine. Koeʻuhi ko hono ngaohi e fefine mei he tangata, ko e nāunau ia ʻo e tangata. Kae kehe, ʻoku lava ke failotu e kau fefine, ʻa ia ʻoku ou tui ko e meʻa lelei ʻaupito pē ia, kole pē koe ki he faifekau ke ʻomai ʻo toe maʻu haʻo malanga, kae ʻomai pē haʻo failotu ʻi he siasi, kapau moʻoni pē ʻoku ke kei fie kau he ngaahi ngāue ʻa e siasi. Ko hono ua, ʻoku lava ke malanga palōfisai ʻa e kau fefine ʻi he siasi. ʻUluaki Kolinitō 11 ai pē veesi 5. ʻA ia ko e meʻa tatau pē. Fefine kotoa pē ʻoku lotu mo malanga palōfisai pe kikite ʻi he siasi, ʻoku pau ke ʻai hano pūlou, koeʻuhi ke ne fakalāngilangiʻi ai ʻa Kalaisi. Ko e fakakaukau ʻoku hangē pūlou ʻa e kakai fefine, pe ko e ʻaitata ʻa e kau fefine, ko e ʻai taʻovala ko ē heʻete hā ʻi he lotoʻā e tuʻi ʻo Tonga. Manatuʻi ko e tuʻi pē ʻo Tonga ʻoku te ʻai taʻovala ʻete ʻalu ki ai, fakahā ʻete fakaʻapaʻapa, te fakaʻamu ke fakalāngilangiʻi e tuʻi, ʻete ʻilo hoto siʻisiʻi. Pea ʻoku ʻuhinga pehē pē ʻa e anga fakakaukau ʻo e ʻai pūlou, pe ko e ʻaitata ʻa e kau fefine. Taimi kotoa pē ʻoku nau tuʻu ai ʻo failotu, taimi kotoa pē ʻoku nau tuʻu ai ke fai ha malanga palōfisai. ʻA ia ko e malanga palōfisai ʻoku ou tui, ko e meʻa naʻe ʻuhinga ai e pōlotu ʻaho talaloto. Fanongo maʻu pē ki heʻeku kui, fineʻeiki ko Maama. Taimi ko ē ʻalu maʻu pē mo hono, sio maʻu pē ʻoku ʻai kiʻi meʻa ʻo haʻi maʻu pē hono ʻulu, hono pūlou haʻi ki hē, ʻo ʻalu mo ia ke fai ʻaki ʻene talaloto ko ē ʻi he pōlotu ʻaho ko ē ʻa e siasi. ʻA ia ko e failotu, lava ke tuʻu ʻo talaloto, pe lava ke tuʻu ʻo lea ʻi he ngaahi feʻanga kai ko ē, ʻa e ngaahi meʻa pau ʻa e kiʻi kai ʻa e siasi, ʻoku fakalotolahi maʻu pē kau fefine, nau tuʻu ʻo lea ai, kae ʻai honau pūlou. Hono tolu, ʻIo, ko e ʻuhinga e malanga palōfisai ʻi he siasi, teʻeki ke hoko atu ki he meʻa hono tolu, ko e ʻuhinga ia, ko e meʻa, ʻoku ʻikai ke hangē malanga palōfisai ko e malanga, ʻoku ʻikai ke teuteu ia, ko e malanga palōfisai ia, ko e meʻa ʻoku ʻai ʻe he ʻEiki ki hoto loto. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga e talaloto. Ko e meʻa ʻoku tuku ʻe he ʻEiki ho loto. Ko e liliu moʻui ko ē ʻa e ʻEiki ʻoku fai ʻi ho loto fefine. Ke ke tuʻu ʻo lea ʻaki ia, ke fai ʻaki ha fakalotolahi ki he siasi. Ko hono tolu, lava pē ke fai mo e, lava pē ke lea kehekehe fefine ʻi he loto fale ʻo e siasi. Lava ke mou lea kehekehe, ʻo ka ʻoku ʻi ai ha taha ke fakatonulea, ko e fakahinohino ia ʻa Paula, ʻuluaki Kolinitō, vahe 14, veesi 27 ki he 28. Lava ke mou lea kehekehe, kae fai tahataha pē. ʻOku ʻikai ke hangē ha kapa kuka, tapu mo houʻeiki, ke mou lea kehekehe kotoa pē, ko e sio faʻa fai, ʻomai fakahāhā pē kau Penitekosi, tokua he TV, nau lea kehekehe, ʻoku ʻikai ko hono totonu ia. Lea kehekehe ʻi ʻapi. Kapau ʻoku ke lea kehekehe ʻi he siasi, tonu ke ʻi ai ha taha ke ne fakatonulea, koeʻuhi ko e taumuʻa ʻo e fakatahaʻanga ʻa e siasi ke langa hake. Pea ko e langa hake ʻe hoko ia ʻo ka mahino hoʻo lea. Ko e meʻa ia ʻoku hanga ʻe Paula ʻo fakafuofua pehē, ʻoku sai ange malanga palōfisai, hangē ke ke fai haʻo talaloto he loto fale ʻo e siasi, koeʻuhi he mahino ia ki he toenga, pea fai honau langa hake. ʻA ia, lea kehekehe, ʻo ka ʻi ai ha fakatonulea. Ko hono fā, ʻoku lava ke haʻu e fefine mo haʻane hiva, ʻoku ou fakalotolahi maʻu pē siʻi kau fefine ko eni he kaungāmamahi mo e hau, ʻemau lotu ke nau ō mai ʻo hiva talitali lotu. Nau ō mai ʻo hiva, pe ko haʻanau lea, ke haʻanau lea akonaki, kiʻi lea he kai, ko ha meʻa fakahā, pe ko e ngaahi meʻa ʻoku fai, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku nau fai, ko e talaloto ia. Nau ō mai mo honau kiʻi talaloto, koeʻuhi ke langa hake ai ʻa e siasi, ko e talanoa ʻa Paula ʻuluaki Kolinitō 14 veesi 26. Ko e taimi ʻoku mou ō mai ai ʻo fakataha mai e siasi, pau ke ʻi ai ha himi, pau ke ʻi ai ha lea akonaki, pau ke ʻi ai ha meʻa fakahā, pau ke ʻi ai ha lea kehekehe mo fakaʻuhinga, fai kotoa pē ki hono langa hake ʻo e siasi. Ko hono nima, ʻoku lava ke akonekina ʻe he kau fefine ʻa e kau fefine kei iiki. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ki he kau finemui, mo e kau finemui ko ē kuo mali. Talanoa ki ai ʻa Paula ʻia Taitusi vahe 2 veesi 3 ki he 5, ʻoku tonu ke hoko e kau fefine matuʻotuʻa ko e akoʻanga meʻa lelei ia ki he toenga. ʻOku ou fakaʻamu pē au ki he kau fefine ʻo e siasi, ke mou fakahinohino kau fineʻeiki, hoʻomou fānau fefine, mo e mali hoʻomou fānau, ko e meʻa foki ʻoku tonu ke mou vā lelei mo e mali hoʻomou fānau. Koeʻuhi ka mou lava lea kia nautolu, fakahinohino kinautolu ki he meʻa ʻoku tokanga ki ai, meʻa ʻoku akonekina ʻi he siasi. Ko hono nima. Ko hono ono, ʻoku lava ke kau fakataha e fefine mo hono husepāniti ʻi he ngāue fakaʻevangeliō. ʻA ia ʻoku ou fakakaukau pē au ia, hangē ko hono taki ʻo e kalasi ʻaho, pe ko e taki ʻo ha kiʻi kulupu ako Tohi Tapu ʻi homou ʻapi, ʻoku mate foki e kalasi ʻaho hotau siasi Uēsiliana, ka ʻoku ou fakaʻamu ke u kole atu, moutolu ngaahi fāmili ʻo e siasi, kapau ʻoku mate kalasi ʻaho ʻi homou siasi, ko e pē ha kiʻi fāmili ʻe taha pe ua pe tolu mou fakataha tuʻo taha he uike, mou lau e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho, pe ko e ngaahi lēsoni ʻo e Sāpate, mou vahevahe ai, mou lotu ai, kole ki he ʻEiki ke poupou hoʻomou moʻui. Naʻe ʻikai pē ke fai e kalasi ʻaho ia, ko e ʻuhinga kalasi ʻaho ko e tānaki paʻanga pe ko e kalasi ʻaho fakamisinale. Ko e foʻi maʻuhala ia naʻe afe ki hotau siasi, naʻe ʻuhinga kalasi ʻaho ko e feituʻu ia ke fai hano tauhi fakalaumālie ʻo e kakai ʻo e siasi. Manatuʻi ʻoku tokolahi e siasi, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe he faifekau ia ʻa e kotoa e siasi. Pea vahevahe leva ki he kalasi ʻaho, fai ʻe he taki ʻaho ʻa hono tauhi fakalaumālie kinautolu he uike kotoa pē ke ʻilo ai pe ʻoku ʻi ai ha ngaahi palopalema, ko e laka ki muʻa. Ko e tohi tikite, naʻe ʻuhinga tohi tikite ke fai ʻaki hano fakaʻilongaʻi ha taha ʻoku laka ki muʻa ʻene moʻui. Naʻe faʻa loi he māhina kuo ʻosi, ko e māhina ko eni pe ko e kuata ko eni, kuo liliu ʻene moʻui, kuo lea moʻoni. Pea ʻange leva e tohi tikite, ko e fakaʻilongaʻi, ke fakalotolahi ki ai, kuo laka ki muʻa ʻene moʻui. ʻOku tau ʻilo, ʻai tautolu he taimi ni ʻo ʻai noaʻia pē tohi tikite, ka naʻe ʻuhinga pehē ʻa hono kamata. ʻA ia, ʻoku lava ke na ngāue fakataha e fefine mo hono mali, ke tataki ha kalasi ʻaho, pe tataki ha kiʻi kulupu ako Tohi Tapu ʻi honau ʻapi. Ko hono fitu, ʻoku lava ke akonekina ʻe he kau fefine ʻa ʻenau fānau. Manatuʻi e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Paula ʻia Tīmote, 2 Tīmote vahe 1 veesi 5, naʻe sio ʻa Paula kia Tīmote, ko e tui taʻeloi ko ē naʻe nofo ko ē ʻi heʻene faʻē, ʻa ʻIunisi ʻene faʻē, mo Loisi ʻene kui, ko e tui taʻeloi ia ʻoku hā ʻia Tīmote. Fakamahino leva ʻe Paula meia 2 Tīmote vahe 3 veesi 15, tā naʻe talu e kei tupu hake e kiʻi tamasiʻi kei siʻi, mo hono fakamaheni ia mo e Tohi Tapu ʻe he ongo fefine ko eni. Sio ki he meʻa mahuʻinga ʻaupito e kau fefine, ngaahi faʻē, ko au ko siʻeku faʻē ko ē naʻa ne fai haʻaku akonekina mo hoku lotua, mo ʻave au ki he lotu, pea ʻoku ou fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻEiki ai, siʻa faʻē pē. Fakafetaʻi ki he faʻē ko Sione Uēsilē ʻa Susana, talamai ko ia pē naʻa ne akoʻi ʻa Sione Uēsilē ki he lotu, mo e anga fakamaʻumaʻu ʻi honau ʻapi. Fakakaukau ki he faʻē ko ē ʻa Sangato ʻOkusitino, ne faʻē ko e fefine ko Mōnika, ko ia naʻa ne hanga ʻo lotuʻi ʻa Sangato ʻOkusitino, hoko ko e tangata lahi ʻo e lotu ʻi hono kuonga. ʻA ia, ngaahi faʻē, mou hanga ʻo akonekina hoʻomou fānau. Ko hono valu, ʻe lava ke hanga ʻe he kakai fefine ʻo nau ngāue paʻanga kinautolu, ke tokoni ʻaki e kau tangata ko ē ʻoku nau ngāue fakafaifekau. Moutolu kau fefine mou ngāue, mou kiʻi sēniti he māhina, toʻo silaʻi, ʻalu ʻo ʻave ki he faifekau ko ē ʻi ho kolo. Sio, hoʻo tauhi ia ʻe koe e faifekau ʻi ho kolo. Ko e ʻuhinga pē te ke fai pē misinale mo e lī paʻanga. ʻAi ʻe koe mo hoa kiʻi sēniti ʻo silaʻi, tau pehē ko e kiʻi 50 he toʻo mei hoʻo vahe ʻi he māhina kotoa pē. Pea ke ʻalu ʻo ʻave ia ki he faifekau ʻo e kolo pea ke talaange ki ai, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fakahā atu, ʻoku ou poupou ki he ngāue ʻoku ke fai hono tauhi fakalaumālie kimautolu. Naʻe fai ia ʻe Mele Makiteline mo kinautolu, Luke vahe 8 veesi 1 ki he 3. Ko Mele Makiteline, ko e tokotaha ia naʻa nau tukuange ʻenau ngaahi ngāueʻanga ka nau ō mo ʻenau paʻanga ʻo tauhi ʻa Sīsū mo e kau ʻaposetolo he fononga holo ʻa Sīsū ʻi Kāleli. Fakakaukau ki ai. Ko ʻene tauhi fakameʻatokoni siʻi kai mei fē hotau ʻEiki ʻaho kotoa pē. Ko siʻi kau fefine ko eni, kau ai ʻa Mele Makiteline, ko Sōana, fefine naʻe ngāue ʻi he fale ʻo e tuʻi ko Hēlota, ko Susana, mo e tokolahi kehe. ʻE lava pē ke ʻoua te ke ngāue koe ko e faifekau, ka ke ngāue paʻanga koe ke tokoniʻi ʻaki e ngāue ʻa e faifekau. Ko e fefine ko Fipe, talanoa ki ai ʻa Loma vahe 16 veesi 2, talamai ʻe Paula, ko e fefine ko ē naʻa ne tokoniʻi au he ngāue, sio. Ko e ngāue tokoni fakapaʻanga ko e fefine tuʻumālie, fononga holo ko ē naʻe ʻave ʻo tiliva e tohi Loma, ʻo ʻave ia ki Loma, ko e fefine ko Fipe, mei he siasi ko ē ʻi Senikalae. Senikalae, mahalo ko e hā hono fakaliliu faka-Tonga ʻi Moulitoni. Ko hono hiva, ko e kau fefine naʻa nau talitali maʻu pē siasi ki honau ngaahi ʻapi. Sio, ko e ngaahi ʻapi ko ē ʻo e kau fefine ʻoku hā ia he Tohi Tapu. ʻApi ko Mele, faʻē ʻa Sione Maʻake, Maʻake ko ē naʻa ne faʻu e Tohi Tapu, ko ia naʻe fai ai e lotu ʻi Selusalema. Ngāue vahe 12 veesi 12, naʻe tuku ange ko ē ʻa Pita ko ē mei pilīsone pea ʻalu ki ai naʻe fai ai e lotu ko ē ʻa e siasi ʻi Selusalema, he ʻapi ʻo Mele faʻē ʻa Sione Maʻake. Pisila mo ʻAkuila, ko hona fale ʻi Loma, naʻe hiki mei ai ki ʻEfesō, ko hona fale maʻu pē naʻe fai ai, ʻa e tuʻu ai e siasi. Ko e fale ko Koloi, mei Kolinitō, 1 Kolinitō vahe 1 veesi 11, ko e fale ʻo Nimifa ʻi Leotisia, Kolose vahe 4 veesi 15. ʻOku ou fakaʻamu pē au kau fefine te mou talitali e siasi ʻi homou ngaahi ʻapi. Pea te ke ʻai pē ko ha fuʻu fakaafe tuʻo taha he taʻu. Pea hanga ʻo ui mai faifekau mo e kau ngāue siasi mo mai ʻo kai. Ko e fakaafe eni ke u talitali kimoutolu, ko e fatongia e kau fefine ʻo e Tohi Tapu ko hono talitali ʻa e kau ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ko hono 10 leva, naʻe hoko e kau fefine ko e ngaahi faʻē ia ʻa kinautolu naʻe ngāue fakafaifekau. ʻA ia, kau ai e fefine, manatuʻi naʻe pehē ʻe Sīsū ʻi Maʻake vahe 10 veesi 29 ki he 30, kapau te mou liʻaki homou ngaahi faʻē mo homou fānau, ʻe ʻi ai homou ngaahi faʻē ʻamoutolu mo homou fānau ʻi he lotu. Pea naʻe pehē leva ʻe Paula ʻi Loma vahe 16 veesi 13, ke mou hanga ʻo fakafeʻiloaki atu kia Lūfusi, ʻa ia kuo fili ʻi he ʻEiki, pea mo ʻene faʻē, ʻoku ʻikai ke siʻi fakahingoa mai ʻene faʻē, ka ʻoku pehē ʻe Paula, naʻe hoko e faʻē ʻa Lūfusi ko e faʻē kiate au foki. ʻIo, fakafetaʻi. Fefine ko ia ʻoku ʻi hēvani he ʻaho ni, te tau toki ʻilo hono hingoa, tau fetaulaki mo ia ʻi langi. ʻOku ʻikai ke siʻi ʻasi hono hingoa, ka ko Lūfusi ko eni, ʻoku ou tui ko Lūfusi ia, pea mo ko e foha eni ʻo Saimone ko ē mei Sailine. ʻA ia, ʻoku ou tui ko e mali eni ʻo Saimone ko ē mei Sailine. Mahalo pē naʻa nau hiki ki Loma, nofo ai. Saimone ko ē mei Sailine, ʻa ia naʻa ne fua e kolosi ʻo Sīsū, ʻa ia ko ē naʻe pehē ʻoku talamai ko e tamai ʻa ʻAlekisānita mo Lūfusi. Ko ʻAlekisānita ʻoku lau ki ai ʻa Tīmote, ʻa Paula ʻi he 1 Tīmote vahe 1 veesi 18 ki he 20, naʻe mole ʻene tui ʻaʻana ia, koeʻuhi naʻa ne tukuange e tui totonu. Ka ko Lūfusi eni, ʻoku ou tui ko Lūfusi, ko e ʻuhinga e tohi ʻa Paula fakamālō kia Lūfusi, ko ena ʻi ai. Kehekehe pē ʻa ʻAlekisānita ia ko eni foha ʻo Saimone mei Sailine, ʻAlekisānita ko e tokoua ʻo Lūfusi, mei ʻAlekisānita ko ē ko e tuki ukamea. Mahino pē ko hono ʻuhinga hono fakahingoa ko e tuki ukamea, kehe ia mei ʻAlekisānita ko e tokoua ʻo Lūfusi, ʻa ia ʻoku fakahingoa mai ʻe Paula ʻi he 1 Tīmote vahe 1 veesi 18 ki he 20. Kae kehe, e fatongia e kau fefine ʻi he siasi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē kau fefine, kapau te ke foki koe ʻo fai e ngaahi fatongia ko eni, tukuange ʻe koe e malanga mo e faifekau, ka ke nofo koe ʻo ngāue paʻanga ke tokoni ʻaki e kau faifekau, talitali kinautolu ki ho ʻapi, ʻai ha fuʻu fakaafe, talitali, silaʻi ha kiʻi sēniti he māhina kotoa pē, ʻalu ʻo ʻave ki hoʻo faifekau. Sio ki he lahi ʻo e ngaahi ngāue lelei te ke ala fai ʻe koe ke tokoni, ka ke haʻu koe ʻo fakafekiki he ngāue ko eni, ʻa ia ko e ʻikai te ke ʻalu ai koe ki hēvani. ʻIkai te ke ʻalu koe ki hēvani, koeʻuhi ʻoku ke ʻilo ʻe koe ko e folofola eni hotau ʻOtua, finangalo eni hotau ʻOtua, ke ʻoua ʻe kau e kau fefine he faiakonaki pe ko e pule ki he tangata. Tokoni mai ʻEiki.